чарайдаяс быд кык во петавлӧны ордйысьны сцена вылӧ. Отсасьӧны вермасьысьяслы унаӧн. Налӧн быдса отсасян котыръяс выйымӧсь. Мый колӧ вӧчны, медым пыр лоны мичаӧн да авъяӧн, коми райдаяс зэв бура тӧдӧны. Медводз, дерт, колӧ пыр лоны шань да кыпыд ловруаӧн. Но та дырйи оз ков вунӧдны и юрсьыс ыналӧм, шыльӧдӧм да макияж йылысь. Торйӧн нин унатор тані парикмахер сайын. Занавес сайын нывъяслы отсасьӧ Галина Коюшева, на кодь жӧ том, мича да авъя коми ныв. Быд вермасьӧм дырйи Галина век отсавліс нывъяслы. Сӧмын таво медводдзаысь на эз артмы райдаяскӧд уджалыштны. Сійӧ райдаяс вылад дінӧ, наверно, киэс ёна набитӧ, 20 минутӧн вӧлі причёскатӧ уже вӧча нин. Так что сэні ёна ми набитӧ. Сьӧкыдыс нинӧм абу, только интерес да настроение. Кыптӧ найӧ сэні мен. Вот, Галя, вот мича райдаяс, да? Сэн быд морт, сійӧ аслыспӧлӧс. А кыдз тэ сэні причёскасӧ вӧчан? Специально корӧны мортӧс, да, потому что ми, ну, вӧлі вермам определитны. И тайӧ костюм дорас татшӧм причёска, и к типу лица колӧ татшӧм причёска. Мукӧддырйиыс босьтам вӧлі книга или журнал, петкӧдлам, тайӧ причёскасӧ примерно бӧръясны, сэсся тайӧ оз лӧся, вай тайӧс вӧчам. Ну, давай. Вот, и мен вот татшӧм конкурсъяс ами ёна кажитчӧны. Ами ёна, ме зэв ёна любита татшӧм причёскаястӧ вӧчавны, мися. И в стиле 30-х, он зэв ёна, зэв тай моднӧй тоже. И 60-х, ой, нывъяс только чеччалӧны. Господи, настроение сійӧн, да. Медводдзаысь шырсян ножичкияс Галина босьтіс 12 арӧсӧн. Сэки клиентнас лои ичӧтджык вокыс. Батьыс зонкаӧс тшупӧдӧн шырис. Ковмис сэсся Галялы лӧсьӧдлыны стрижкатӧ. Но дзик пыр лоны парикмахерӧн эз артмы. Медводз сійӧ велӧдчис художественно-графическӧй факультет вылын. Бӧрынджык шырны йӧзӧс кутіс гортас. Уна во чӧж сы дорӧ волывлісны Маджа сиктса войтыр. Нывлы сэки тайӧ медводз вӧлі хобби сяма. Но ме некор эг кӧсйы лоны парикмахерӧн. Збыль ме тайӧ тіянлы висьтала. Менӧ, наверно, тайӧ мамӧй ёнджыка та вылӧ вештіс. Давай, Галина, тайӧ тэнад творческӧй удж, тэ любитан рисуйтчыны, мыйкӧ придумывайтны, тайӧ тоже творческӧй удж, всё равно парикмахер над лоны. Вот, и ме татчӧ локті. Правда, зэв сьӧкыд вӧлі, ме даже первой парикмахерскӧйыс менам вӧлі Затонын. Ну, сэн, чайтан, мый оз сылӧдз карса йӧзыд придирайтчыны, сэтчӧ муні деревняад первой. Порог вылад вӧлі сулала да век на ог лысьт пырны, век на вӧлі думайта, кокӧй ӧти порог вылын, думайта, пырны, не пырны, но ӧшилі, татшӧм эз пыры. Вот сысянь менам и заводитчис 7 во сайын. 7 воын унатор вежсис, ӧні Галиналӧн аслас парикмахерскӧй нин. Кык во сайын артмис восьтыны. Да и клиентъясыслӧн лыдыс паськаліс-содіс. Кӧзвыннас шырсянінӧ воӧны комияс. Кыдз тай шуласны, сарапаннӧй радиоыд бура уджалӧ. Йӧзыс ӧта-мӧдсянь тӧдмалӧны коми мастер йылысь. Дзонь семьяясӧн локтӧны, и гырысь, и челядь. Эмӧсь семейнӧй врачьяс да психологъяс, а Галинаӧс позьӧ шуны семейнӧй юрси шырысьӧн. Уна клиент шуӧны, зэв пӧ ёна зависитӧ аураыс пӧ парикмахерыслӧн. Ме пӧ татчӧ локта шойччыны, ме пӧ гортысь локта, ставсӧ вунӧдӧны. Та, наверно, наслы разгрузочнӧй места, локтасны, олӧмсӧ ставнас висьталасны, сералам, бӧрдам ӧтлаын и ставыс. А нимтӧ ми думыштім Анжеликакӧд, подругакӧд. Но ме вӧлі чайта простӧйджык ним, мыйкӧ стрекоза тай рочӧн шусьӧ, но юрсигусь вообще некод сійӧ оз тӧд да. Сэсся тайӧ оз гӧгӧрвоны йӧзыд мыйкӧ. Сэсся вот сійӧ пукалім, думайтім, и мича райда да. И зэв унаӧн ошкӧны, унаӧн тадз роч йӧзыд воласны, шуасны, мыйкӧ тай испанскӧй али мый нимыс. Оз коми шуны, испанскӧй. Сэсся абу, тайӧ коми. Вот, а ӧні быд тӧлысь пӧшти кытчӧкӧ ветлам, семинар да мый да, волывлӧны то Москваысь, то Питерысь, то Кировысь. Пыр интереснӧ мыйкӧ выльтор тӧдмалан. Велӧдчытӧгыд, дерт, некыдз, ӧнія кадӧ пырысьтӧм пыр выль технологияясыд воӧны. Он удит на бӧрся вӧтчыны. Быд тӧлысь колӧ мыйӧнкӧ да мыйӧнкӧ выльторйӧн тӧдмасьны. Та кындзи Галинаӧс корлӧны и мастер-классъяс вылӧ. Вот талун менӧ пригласитісны колледж культурыӧ, ме ветлі. 20 мортлы, пӧшти студентлы ме мыйкӧ вӧчи макияж, петкӧдлі, мыйсянь колӧ заводитны, кыдзи колӧ краситчыны, кутшӧм колӧ лосьонъяс, пудраяс ньӧбны, мед вӧлі чужӧмыд мича. А кор локтӧны ме дорӧ клиентъяс, ме сэсся шуа, мися, вот тіянлы оз тырмы синкым, вай синкым вӧчыштам. Вот оз тырмы, вот тайӧ, ещӧ тайӧ, и тадзи заводита висьтавны. Мортыдлы кажитчӧ, кор шуан, вот тайӧ мича лоӧ, тайӧ мича лоӧ. Артмӧ, мый Галина абу сӧмын парикмахер, но и стилист-визажист. Мыйӧнкӧ и велӧдысь. Аслас клиентъяслы сійӧ пыр висьталӧ, кыдзи да мыйӧн колӧ отсавны налӧн юрсьылы. Торйӧн нин ӧні, кӧдздӧдӧм дырйи. Да ӧд и бурдӧдӧм вылӧ уна сьӧм оз ков. Ставсӧ позьӧ ас киӧн да донтӧм донысь вӧчны. Но мамӧй менам вӧлі, помнита, даже ӧні на, кор ветлывла мамӧ дор, ӧні, дерт, сійӧ пара во нин Питерын, ичӧтджык чойяскӧд. Вот. А кор ветлывла, пыр вӧлі ичӧт дырсянь вӧлі заваривтам петшӧр, сійӧ обязательно. Сійӧ вот натуральнӧй бальзам збыль, вывті ёна блеститӧ юрсиыд. Вот даже асьныд используйтӧй. И вӧлі качасин обязательно. Сійӧ тоже восстановление, мед оз гылав юрсиыд. Кыдзи быд уджын, юксьӧ миянкӧд Галина, сьӧкыдлунъяс овлӧны жӧ. Вӧлі кад, кор мастеръяс зэв тшӧкыда вежласисны. А нӧшта вӧлӧмкӧ уджыс бурджыка мунӧ, кор ывла вылын шоныд. Кӧдзыд поводдя дырйи йӧзыс шырсьыны, баситчыны оз локны. Со и казяліс аслыс. Мыйӧн тӧлыс небыдджык, сымын и уджыс зільджыка артмӧ. Юрад эськӧ кутчысьла ёна. Ой, пӧдлала, аски жӧ пӧдлала парикмахерскӧйӧ. Пукыштан, мужикыдкӧд сёрнитыштан, успокоитчан. Сэсся бӧрас ас местаӧ сувтас, ставыс бур. Сійӧ колӧ выдержитны сьӧкыдтӧ. Кыдзи нӧ бурыс оз лов, сьӧкыдсӧ колӧ выдержитны. Мукӧдыс шуан, сьӧлышта, ок, тайӧ менам, мамӧй шуис, тайӧ менам, колӧ вӧчны. Химия это, ну, в первую очередь. Сэсся курс вылад ветлім, решайтім формулаяс кык лун чӧж. Мӧд кык лун чӧжсӧ практика. Збыль-збыль формулаяс решайтам, натуральная химия. Менам 4 вӧлі химия школаын, так что колледжын да, сы вӧсна, наверное, тоже юрад пуксьӧ бура. Что не только тані художник, но и химик. Сідзкӧ шуны, экспериментъяс унаӧн радейтӧны, да и вежлавны аслас клиентъяслысь ӧбликсӧ Галина Коюшева повтӧг вермас. Ну, клиент, наверное, 10 кымын эм, кодъяс постоянно вежсьӧны, то гӧрд, то лӧз корӧны, то рыжӧй. Эм ӧти клиентка, весиг турунвиж корӧны, ме турунвижас эг на вермы сійӧс краситны, мыйла мися. Давай огӧй пока. Век отговаривайта сійӧс турунвижсьыс. А со асьсӧ вежны оз куж да оз лысьт. Кыкысь олӧмнас дженьыда шырсьывліс, но татшӧм сяма причёска сылы дзик абу сьӧлӧм сертиыс. А со Елена Коснырева уна во нин ветлӧдлӧ Галина дорӧ. Сійӧ ни ӧти оз пов асьсӧ вежны. Быд пӧрйӧ кутшӧмкӧ выль юрси рӧм бӧръясны. Торйӧн нин арся пемыд да гудыр поводдя дырйи окота югзьӧдчыштны. Да, парикмахерскӧйӧ локтан да, сэсся тані шойччан да, быттьӧкӧ мӧд морт петан. Да? Не сӧмын мый мӧд морт, а причёскаад вежсис ли мый ли, дерт, кор тэ ухоженнӧй, кор тэнад мича юрсиыд, тэ асьтӧ мӧд ногӧн асьтӧ чувствуйтан, более увереннӧйджыкӧн, да? Быттьӧкӧ, да, олӧмыс зэв бур, ме мича, мича. Ну вот, Ленок, зэв мича юрси тэнад югъялӧ. Абу гӧрд, гӧрд тай вӧлі. Пемыд гӧрд. Кутшӧмӧс кӧсйим, сэтшӧмӧс и вӧчим. Сейчас ещё прядьсӧ затонируйтыштам на 3 минуты, и овлӧ ӧні мича. Челядь дырйи мама вӧлі кӧсатӧ кыӧ да сэтшӧма доймӧ, готов вӧлі чеччыны сійӧ ки ултысь. И сы бӧрын ӧти парикмахерскӧйӧ мунан, оз кажитчы киын мӧд, сэсся Галя кӧ тӧдмаси да, думайта, мися, да, киыс талун небыд. Тайӧ менам парикмахер. Сы бӧрын сэсся эг веж. Ой, сэсся лоӧ мича райда. Мича Лена. Юасьӧны тай, мися, унаӧн эті роч йӧзыс, мый пӧ тайӧ значит. Мися, висьтала легенда от начала до конца. Ну-ка, висьтал. Мый жених туган пасьтіс, вот, збыль-збыль, уна мыйкӧ роч йӧз юасьӧны. Даже и комиӧс мукӧдыс тоже юасьӧны. Збыль бур парикмахер дорад кор веськалан, дзик мӧд мортӧн сы дорысь петан. Оз сӧмын мыгӧрыд вежсьы, но и лолыд быттьӧкӧ выльмӧ, бурдӧ. Уджыс Галиналӧн олӧмын, дерт, уна кад босьтӧ, но овлӧны и прӧст здукъяс, кор позьӧ аслас радейтана верӧсыскӧд кино вылӧ ветлыны, либӧ паркын шойччыштны, либӧ чери кыйны ю дорӧ лэччывлыны. Вотчыны зэв ёна радейтам тшак, чӧд, пу, вот сійӧ ме эськӧ деревенскӧй всю жизнь быдмис, сэсся мужикӧс весиг сійӧ велӧдіс, сійӧ ме сійӧс велӧді, сійӧ менӧ чери кыйны велӧдіс, ме сійӧс вотчыны велӧді. Ме кор даже карас локті овнысӧ, вот, велӧдчи, помалі, и малосемейкатӧ вот ньӧби общежитие, и пыр ме сійӧ мечтайті керка йылысь. Ме Вадимкӧд вӧлі абу на тӧдса. И кор ме Вадимкӧд тӧдмасим, сійӧ первой лунас менсьым юаліс, мый йылысь пӧ мечтайтан. Мися, Вадимушка, ме мечтайта керка йылысь. Вот и осуществитіс менсьым мечтаыс. Ӧні мечтайтам челядь йылысь. Тайӧ паркас зэв часто волывлам, машинаӧн локтам, ми ылын олам, и тані час-кык кымын гуляйтам. Но думайтам олӧм йылысь, челядь йылысь, челядь пока на эгӧ на вайӧй, мыйкӧ патера да, керка да, удж йылысь думайтам, но колӧ челядь йылысь ӧні думыштны. Ми абу вӧрса йӧз, мед ӧткӧн овны, вӧрса йӧз мед ӧткӧн олӧны, тані ёна колӧ ӧта-мӧдтӧ поддерживайтны та олӧмас. Быд возрастлӧн аслас шуд. Мый вот тайӧ возрастас ме 30 сайӧ арӧс, и ме ӧні чайта, мый всё-таки семья сійӧ первой, самой первой торйыс. А 20 арӧсын да 30-ӧдз менам вӧлі удж, учёба, вот сы йылысь ме ёнджыка думайті. А ӧні кӧ, дерт, совместитны, учёбаыс, дерт, оз нин ков, удж да, челядь да, мый, карьера оз нин ков, ме чайта, но ӧні мем главнӧй челядь да семья. Вот сійӧ мем медся главнӧйыс. Талун кежлӧ Галиналӧн олӧмас збыльмис пӧшти ставыс. Сылӧн эм радейтана удж, муса верӧс, матысса ёртъяс да рӧдвуж. Окота сылы нӧшта на и аслыс водзӧ велӧдчыны да и йӧзсӧ велӧдны лоны мичаӧн, нуӧдны мастер-классъяс. Оз ӧд прӧста шуны: «Красота спасёт мир». Тадзи чайтӧ и Галина Коюшева. А нӧшта сійӧ стӧча тӧдӧ: эм кӧ олӧмад шер мог, туйыс сы дорӧ пыр сюрас.